Assalamualaikum dan salam sejahtera. Koresponden TVS bersiaran kepada anda bersama saya Syira Abang Mansur dan koresponden dari Jakarta, Indonesia dan Singapura. Hari ini Syira akan bersama dengan Puan Masita, koresponden dari Singapura, untuk beliau kongsikan kepada kita laporan ataupun mungkin pengalaman beliau sendiri mengenai kehidupan warga negara Malaysia yang bekerja di Singapura, terutama ketika pandemik COVID-19 melanda dunia kini. Ini dia Puan Masita. Apa Ya khabar Syira, apa Puan? khabar? Baik. Alhamdulillah sihat. Banyak Ya, senyum ya. ya. Nak cerita. Okey, okey. Pernah kita juga sebagai salah seorang pekerja Malaysia yang kini sudah berapa lama bekerja di Singapura, Puan? Nak ikutkan nak masuk 6 tahun lah. Tapi sejak penutupan langkah ketat di pintu sempadan, saya dah tak Hmm. balik Malaysia hampir 2 tahun jugalah. Ya, dan Ya. ramai pekerja Malaysia yang berulang-alik sebelum ini terpaksa memilih untuk tinggal di Singapura sementara sempadan dibuka semula. Terfikir jugalah kita bagaimana Hmm. agaknya kehidupan mereka selain daripada bekerja. Ya, terima kasih Syira. Dari pemerhatian saya ada jugalah mereka yang membuat pelbagai aktiviti seperti bersukan. Namun kami di sini perlu mematuhi langkah. Yalah, semua negara ada langkah masing-masing kan bagi mengekang penularan virus COVID-19 untuk tempoh sebulan ini sehingga 24 Oktober nanti pun jika berkumpul kami hanya dibenarkan 2 orang. Jadi kami perlu mematuhilah langkah-langkah tersebut. Cumanya baru ini sekumpulan rakyat kita dan saya turut samalah memenuhi masa dengan berkayuh di sekitar pulau Singapura. Malah selepas kayuhan pertama kami pada 25 September, kami memutuskan untuk menjadikan kayuhan ini sebagai satu misi bulanan menjelajah seluruh Pulau Singa ini. Berjaya mengayuh sejauh 40 kilometer Hmm. dari poin kami di Marsiling di utara Singapura, dan adalah Okey. cabaran bila menggunakan basikal Mhm. recycle ni, contohnya Memang. seperti rantai putus, tapi ada satu insiden tu mampu jugalah basikal ni kami dikejar anjing liar. Baik. Jadi mampu jugalah basikal ni, frame-nya masih baik, just baik pulih Mhm. here and there. Mhm. So Mhm. berjayalah, ambil masa 7 jam juga Syira malam tu, dari 9 Wow. malam membawa ke Mhm. 5 pagi, berhenti 4 kali. Dan Hmm. boleh kita tahu jelajah berbasikal ini adakah menggunakan jalan utama ke macam mana? Sebab kalau guna jalan utama ialah agak membahayalah juga, sebab saya kira dengan motosikal, dengan kereta, kenderaan berat lain dan sebagainya dekat jalan utama tu. Bagaimana Hmm. jelajahnya? Betul Syira, saya pun ialah selama ni bekerja tidaklah hanya ialah tak berkesempatan bila dah terdampar di sini, mulalah mencari ruang kan untuk beriadah, terutama lebih lagi dah ada kawan-kawan di sini kan. Itulah Syira, untuk pengetahuan juga, di sini ada Park Connector Network atau ringkasnya PCN. Ialah rangkaian di seluruh pulau yang menghubungkan taman-taman utama dan kawasan semula jadi di seluruh Singapura. Laluan ini lebih 300 kilometer. Kita boleh menyusuri jalan, sungai dan terusan, menaiki basikal, skateboard atau berjoging. Memang selamatlah Syira, kerana kita tidak seperti Syira cakapkan tadi, tidak bercampur dengan kenderaan awam dan ialah motosikal, kereta Ada dan kenderaan laluan khas. berat. Ya Mhm. betul, ada 7, dia mereka panggil seven loop atau Mhm. gelong lah. Central Urban, Eastern Coastal, Northern Mhm. Explorer, North Eastern Riverine, Southern Ridges and Western Adventure, meliputi Hmm. seluruh Singapura lah. Wow. Pada minggu lepas, pada minggu yang kami memilih untuk berada di Northern Explorer dan North Eastern Riverine Loop di bahagian utara lah. Di dua loop Hmm. ini kami boleh melihat Malaysia dengan jelas, Johor lah. Lampu Mhm. kontena dan lampu-lampu di pelabuhan Pasir Gudang Johor dari sebuah Hmm. jambatan di Yishun Dam. Dan hentian Hmm. terakhir kami pada malam itu di Punggol Point Jetty. Memang kami menghadap Malaysia lah.
Jadi Syira untuk dah kami set untuk menjadi satu misi sehingga sempadan dibuka semula. Mungkin pada 16 Oktober nanti kami memilih Eastern Coastal Loop pula. Katanya lah dia akan menyusuri kawasan timur dan berakhir di Marina Bay yang ada Merlion tu, yang ada singa keluar air tu. Oh, Berakhir di okey. situ katanya. Mhm. Laluan basik juga ada satu lagi Singapura mewujudkan rail corridor. Kalau kita ingat ada satu landasan antara Singapura dan Semenanjung Tanah Melayu dulu telah pun diserahkan semula kepada Singapura pada 2011 lah. Adalah Mhm. perjanjian antara Malaysia dan Singapura ketika itu. Di laluan tersebut sepanjang 24 kilometer mereka juga membina laluan basikal dan berjalan kaki. Bermula dari Mhm. Woodlands di utara Singapura hingga ke Tanjung Pagar stesen terakhir. Jadi mereka tidak Hmm. bongkar landasan tu, masih ada dan mereka tambah Mhm. dengan Oh. laluan pejalan kaki dan basikal. Jadi kita boleh Hmm. susuri tu Syira. Okey, itu Mhm. perkongsian saya di program akan datang mungkin Syira. Baik, Yes. kita sentiasa menantikan perkongsian sebegini daripada Puan Masita dan mengenai Ya, terima misi kasih. jelajah seluruh Singapura menggunakan basikal terbuang yang dibaiki semula. InsyaAllah. Ya, Dan betul. selain menjalankan aktiviti riadah berbasikal, jelajah seperti ini juga kita lihat sebagai usaha untuk menyokong kempen kita semula. Baik, sekali Ya, lagi terima betul. kasih Puan untuk perkongsian hari ini. Kita nak berehat seketika, kembali selepas ini dalam Koresponden TVS. Bertemu kembali dalam Koresponden TVS. Kali ini Syira bersama dengan koresponden dari Jakarta, Indonesia yang sudah bersiap siaga di sana, Ridwan Siregar. Apa khabar Ridwan? Baik Syira, terima kasih. Ini merupakan kali pertama kita bersama dengan Ridwan. Okey Ya, ke Ridwan kat sana? kami baik. Syira apa kabar? Sehat-sehat di sana? Alhamdulillah sihat. Dan ni kita nak tahu khabar di Indonesia pula. Dikabarkan di Indonesia kini sedang hangat mengenai kontroversi pemberhentian 50 orang lebih pegawai KPK ataupun anti rasuah yang kabarnya tidak berjaya ujian tes wawasan kebangsaan. Apa tes wawasan kebangsaan ini Ridwan? Kenapa ujian ini perlu dijalankan dan sebagainya? Mungkin Ridwan ada perincian mengenainya. Silakan. Ya, terima kasih Syira. Jadi memang isu pemberhentian pegawai KPK atau anti rasuah ini sedang hangatlah beberapa waktu belakangan. Setelah akhirnya perjuangan 57 pegawai KPK kemarin itu adalah hari terakhirnya 30 September. Mereka resmi diberhentikan dari tugasnya setelah dinyatakan tidak lulus tes wawasan kebangsaan sebagai syarat alih status kepegawaian mereka menjadi aparatur sipil negara atau pegawai negeri gitu. Nah, kemarin itu di hari terakhirnya mereka melakukan aksi jalan bersama, juga aksi simbolis dengan membuang kartu identitas pegawai mereka gitu, pegawai KPK di halaman gedung KPK. Nah, sebagai informasi itu sebagai background, polemik perjalanan panjang tes wawasan kebangsaan ini awalnya tuh diikuti oleh 1.351 pegawai dan ada tambahan lagi yang kemudian ikut tes susulan dan dinyatakan ada 57 orang yang tidak lulus sehingga diberhentikan gitu. Nah, sebelumnya Wakil Ketua KPK atau anti rasuah itu pernah mengatakan pegawai yang tidak lulus itu dianggap sudah merah, sudah tidak bisa dibina, bahasanya di sini merah. Jadi sudah tidak bisa dibina lagi untuk menjadi pegawai KPK sehingga mereka yang tidak lulus diberhentikan dengan hormat. Nah, tapi terjadi banyak perbincangan atau diskusi mengenai masalah ini gitu. Pemberhentian puluhan pegawai tersebut yang tidak lulus itu disebut sebagai telah adalah sebuah pelanggaran berat hak asasi manusia atau HAM dan dikatakan sebagai praktik diskriminasi yang dilakukan secara sistematis. Itu disampaikan sebelumnya oleh
Usman Hamid dari Amnesty International Indonesia. Dan juga dinyatakan tidak hanya dianggap melanggar HAM, tapi pemberhentian puluhan pegawai tersebut dinilai mirip dengan cara-cara Orde Baru untuk menyingkirkan orang-orang yang berbeda pandangan dan nilai dan yang dinilai tidak sejalan dengan kekuasaan oleh negara gitu, karena dikaitkan dengan pelabelan orang-orang yang tidak lulus tes wawasan kebangsaan tersebut sebagai anti Pancasila. Terus di mana yang tidak lulus itu mendapatkan nilai negatif di dalam 3 aspek. Salah satunya yaitu adalah mengenai Pancasila, Undang-Undang Dasar 45, dan juga tidak sesuai dengan pemerintahan yang sah. Nah, perlu diketahui juga berdasarkan putusan gitu, uji tindak lanjut dari hasil tes wawasan kebangsaan tersebut diserahkan memang kepada pemerintah gitu. Tapi dari hasil pemeriksaan Komisi Ombudsman memang sudah dinyatakan gitu dengan resmi bahwa adanya maladministrasi saat penyelenggaraannya, ada kesalahan administrasi. Dan juga hasil penyelidikan Komnas HAM memang menunjukkan ada 11 jenis pelanggaran hak asasi manusia dalam pelaksanaan tes tersebut. Dan mereka juga Komnas HAM sudah memanggil pihak KPK, walaupun pihak KPK absen di panggilan perdananya gitu. Dalam menyikapi kasus ini, Jokowi sempat memberikan pernyataan gitu mengenai seharusnya tidak bisa serta-merta hasil tes tersebut menjadi dasar untuk pemecatan gitu. Yang juga tapi juga tidak ada pengaruh apa-apa gitu dari KPK sendiri gitu. Jokowi kan mengatakan seharusnya hasil tes ini menjadi masukan untuk langkah-langkah perbaikan KPK ke depan, baik terhadap individunya juga maupun juga terhadap institusi KPK sendiri sebagai lembaga pemberantasan korupsi gitu. Terima kasih Ridwan untuk laporan hari ini. Teruskan bersama kami untuk laporan-laporan semasa dari koresponden TVS, saya Syira Abang Mansur. Jaga diri Ridwan di sana di Indonesia. Ya, terima kasih Syira. Ya, dan jaga diri Malaysia.